kiging a ngimngim lai khawng hiam leh na kiging suak leu cin maw? Ina, halleluiah. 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 Jesu hangin damna pulak khawm ding, Jesu hangin ka kha dam, ka lungsim dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi. Tuni inah Topa Jesu nang le kei a ding hong thuaksak ni ah tua singlamteh manphatna hangin a damna upna tawh la khawm ni maw? Khat, nih, thum. Jesu hangin ka kha dam, ka lungsim dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi. Khat vei lai. Jesu hangin ka kha dam, ka lungsim dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi. A ngaih zawsem in khat vei lai. Jesu hangin ka kha dam, ka lungsim dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi. Tua damna bukim hong pia i Topa khut beng a pahtawi khawm siatsiat ni. Lungdam mahmah hang ei, Topa in i pulakkhiatna tungtawn inah i muh ngei loh, i san ngei loh, ama kiang pana hong pai damna bukim, lungnopna, suahtakna bukim tathakin hong tuam ngiat ta hen. Tuni Good Friday, Topa Jesu nang le kei a dia gimthuak ni, a nuntakna hong piak ni ah, ahi thei zahzah Topa maipha zong dingin biakbuk siangtho hong tun i Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Pawlpi mi hong kihel thei lote zong phawk hang, den inah thungetna i phawk Pa Robert Zinu Muang zong Songkai Blue zato ah nau suakta ding cihin zani a ki-ap inah, suak thei nai lo. Mah pen zunkhum nei, sikhang nei, TB nei lai mawk ahih manin ah nau a ding zong lauhuai inah, normal a suak thei ding maw, suak thei lo ding lauhuai sim hi cih khat siavuante na zasak in ahi zongin ah i Topa in sep lah nei lo ahih manin ah normal taka mate pongman a hong suak ngiat nadingin ah i thungetna ahih manin ah Topa in ama khutmate zong Nu Muang tungah kilangsak ding hi cih lungsim thungetna tawh phawk lai hang. Bek tham lo inah nasemte hi ta leh kimat kihenna tampi tak om mah leh, kua i kim i kiangah sih theihna tam cih tak tam ei maw? Tua ciang tu laitak nisa bang nasia mahmah, Malaysia nisa pen nunga news khat ka ngaih leh nisa pen hoih het lo ahih manin thuak ding hi lo hi. Tu laitaka Malaysia khuna nisa pen natna gu khat, natna gilo khat hong om kha ding hi cih kigen ahih manin tua zo i vak suh i vak toh ciangin ah nei keng e ci loin, Kawl lukhu ahi zong mate tam man sam lo i ciangin ah lei tangtang in khu tangtang ding a i ciam ahi zong i kikep ding thupi ahihna maw? Topa hong kepna sate tungtawn ah mihing lam panin ah i kikep theih dingte kikem ni. Vak suh vak toh zong tun tuate ah zong i kikep mahmah ding a thakin zong phawk nuam hang ei. Tua hi inah tuni inah Topa Jesu a nuntakna hong piakna singlamteh tungah mihingte adingin mawhlawh tawi in hong kipiakkhiat ni ah tuni inah nang le kei inah tua i phawkna Jesu hong itnate i lungngaih theih nadingin tuni in Topa nang damna hong pia inah a biakbuk siangtho hong tun ahih manin ah tua damna bukim hong pia, ama hoihna lamdang tawh hong tuam biakbuk siangtho cidam taka hong tun i Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Lai Siangtho i vekin ah simkhawm nuam hi hang. Luka a lian 23, a neu 26 panin ah 56 ciang i vekin ah study danin ah simsuk ding hang a, tua tungtawnin ah Topa Jesu in ah singlamteh tungah a kikhai laitakin ah nang le kei a dinga hong thuak laitakin ah Jesu gen itna kammal sagih cih tawh tam lo khat mate Jesu in singlamteh tungah a gen kammal tawh tha la khawm nuam hi hang. A masa pen in ah i vekin ah Luka a lian 23, a neu 26 panin ah 56 ciang simkhawm ni maw? Kingak ni maw guai, simkim hi ei maw, simkhawm ni na. I Lai Siangtho, puate Lai Siangtho te lem in ah, i phone siangthote zong hong ciat ni ei maw? I mu kim hia, singlamteh tungah khaina panin ah simsuk khawm ni aw le, a thulu pan sim ni le, singlamteh tungah khaina. Tua ciangin amaute in Jesu paikhiatpih uh a, gam sung panin khuapi sungah a hong pai Sairin khuami Simon a kici mi khat tawh a kituak uh hi. Amaute in tuapa manpah uh a, a singlamteh suanin Jesu nungzui-in a puasak uh hi. Jesu nungzui-in mi tampi tak pai uh a, tuate lakah Jesu in tamlawh numei pawlkhat zong a kihel hi. Jesu zong amaute lamah kihei a, Jerusalem khua numeite aw, kei hong kah kei unla, note le na tate uh ading kap un. Bang hang hiam cih leh mite in ta nei ngei lo, naunawi a teepsak ngei lo numei cingte mi hampha mahmah ahi hi, a cih hun hong tung ding hi. Tua hun hong tun ciangin mite in mual lian mual neute in hong cipnelhin, a si khinta hi lehang utzaw hang ci ding uh hi. Singkung hing bang ahi, singkung keu bang ahi note tungah hong nak hih zawkan ding uh hi lo ahi hiam, a ci hi. Mi that ahi thong a kikhum mi nih zong Jesu tawh thahkhawm dingin a paipih uh hi. Lutang guh a kicihna mun a tun uh ciangin singlamteh tungah Jesu kilhcip uh a, tua mi that mi nihte zong Jesu taklamah khat, a veilamah khat kilhcip uh hi. Ahi zongin Jesu in, Pa aw, amaute in bang hih ahi hiam cih thei lo uh ahih manin a mawhna uh na maisak in, a ci hi. Tua ciangin amau ngah ding ciat a theihna dingun aisan in a puante a hawm uh hi. Judah upate Jesu zahko in, amah in midangte honkhia hi. Pasian teelsa Khrist ahih takpi leh amah le amah kihonkhia ta hen, ci-in a simmawh bawl laitakun tua lai-ah a ding mite in a en en uh hi. Galkapte in zong zahpih bawl uh a, a kiangah hong pai-in lenggahzu thuk pia uh a, Judah mite kumpipa na hih takpi leh nang le nang kihonkhia in, a ci uh hi. Judah mite kumpipa hi ci-in a kigelh lai zong ama tungsanah a kisuang hi. Amah tawh a kikaikhawm mi thatpa khat in zong Jesu zahko a, nang Khrist hi lo na hi hiam? Nangmah kihonkhia inla, tua ciangin zong hong honkhia in, a ci hi. Ahi zongin a khatpa in a lawmpa tai-a, Pasian nangawn kihta lo na hi hiam? I vekpi-in gim hong kipiakna kibang kim hi. Ei gel pen i gamtatna tawh kizui-in thu hong kikhen ahih manin ahi hi. Ahi zongin amah in khialhna bangmah nei lo hi, a cih khit ciangin Jesu kiangah, Jesu aw, kumpi in nong pai ciangin kei zong hong phawk in, a ci hi. Jesu in ama kiangah, a mantaka ken kong ci-in ah, tuni-in Paradis ah kei tawh na om ding hi, a ci hi. Tua hun laitak pen sun kim nai 12 pawl hi a, ni awkin vah ahih manin nitak nai 3 ciang dong leitung khempeuh khim zing a, tua hun sungin biakinn sung dalna puan kikekin phel nih a suak hi. Tua ciangin nakpitakin Jesu kiko a, Pa aw, nang khut sungah ka kha kong ap hi, a cih khit ciangin a si ta hi. Galkap mang hih mipa hoihtak ahi hi, a ci hi. Hih thute a en dingin a hong pai mihonte in a thupiang teng a muh uh ciangin dahin diphumsa in ciah uh hi. Galilee gam panin Jesu hong zui amah a thei ngei mite le numeite in gal et uh ahih manin a thupiang khempeuh a thei uh hi. A galah, tua laitakin Joseph a kici mi khat om a, Judah gam sunga om Arimathea khuami ahi. Amah pen mihoih zahtakhuai mi khat hi a, Pasian ukna hun lamenin a ngakngak mi khat ahi hi. Amah pen ulian thuvaihawm sungah kihel hi a, ahi zongin a lawmte vaihawmna le a nasepnate uh thukimpih lo hi. Hih mipa Pilat kiangah va pai-in Jesu luang a va ngen hi. Tua ciangin Jesu luang lasuk a, puankang tawh a tun khit ciangin khuam lohna sung vui hi, a vui hi. Tua ni pen nipi zawh ni nga ni hi a, Sabbath ni hong hi dektak ta hi. Galilee gam panin a hong zui numeite in zong a kivuina a zui uh ahih manin a hanphual le a luang kisialzia khempeuh peuh zong a mu uh hi. Tua ciangin amaute ciah uh a, Jesu luang a nuh dingun paknamtui le sathau a bawlkhol uh hi. Thukham zui Sabbath ni tawlnga-in a om uh hi. I simkhiat Topa kammal Topan a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. I lai munah bang hangin ah i Lai Siangtho simkhawm hiam cih leh Topa hong itnate, mate, a kammal singlamteh tungah a nuntakna hong piakkhiatna a thu kicing takin ah Luka bek hi lo, Marka, Matthai a lian 27, 32 pan 44, Marka 15:21 panin ah 32 in zong na na gen a, Johan 19:17 panin en leng 27 dongah lungdamna gospel lite sungah Topa Jesu sihna, singlamteh tungah a gimthuaknate, hong tatkhiatna, a kivuina thute a cingtakin na kigelh a, a thawhkikna thute mah zong hih lungdamna gospel lite na na ciamteh in na na proof ahih manin ah, tua hangin ah hih Lai Siangtho pen a nungta Pasian humot kammal ahihna, Jesu a sihna le a thawhkikna tungtawnin ah eite in ah a umte ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i Lai Siangtho simnate sungah i vekin study khawmin ah i thangahna teng gen leng zong hi mah hi, ahi zongin ah tuate sungah a tangzang kinei in ah mate, tena i gen, i sim kammal tungtawnin ah tam lo tha kipia nuam ni. Hangin ah tua lo ken mun khat hong sim lai ning ei. Jesu sih ding tawh kisai in ah, hong gimthuak ding tawh kisai Isaiah 53 in zong gen khin ahih manin ah ken 5na panin ah 12na ciang hong sim ding hi. Isaiah 53, a en nuamte a dingin ah Isaiah 53 a neu 5na ah, ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciat ah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Amah kinenniamin amah gim a thuak, a kithuaksak hangin amah kam khat beek pau lo hi. Sagote kiangah a kipaipih tuuno le a mulmette mai-a a kipaipih tuu a ham loh mah bangin amah kam khat beek pau lo hi. Amah in mawhna bawl lo, amah in zuau gen ngei lo napi-in, amaute in migilote tawh sihna kibang a, mihaute tawh hankhuk a kibang a bawlsak uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin amah in a kisatnim ding pen Topa deihna ahi hi. Amah in a natna thuaksak a, mawhna hangin ama pumpi a kipiak ciangin amah in a suan le a khakte mu ding a, ama khan a sau ding hi. Topa deihna ama khut sungah pung ding hi. Amah in ama gimna thaman mu ding a, a lungdam ding hi. A mawkthuak ahih lohna thei-in, a thuman ka nasempa hi. Ka nasempa in mi tampi tak a diksuaksak ding a, amah in amaute mawhnate pua ding hi. 12, tua ahih ciangin amah pen miliante tawh nate a hawmsak ding a, amah in mihatte tawh nate hawm ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in sihna dongin a nuntakna piakhia a, khialhna a nei mite tawh a kisimkhawm hi. Ahi hangin amah in mi tampi mawhna pua a, khialhna a neite adingin a thumsak hi. I tel diak guai. Mi tampi takte mawhna puakhia in khialhna mawhna a neite adingin tuni bangci ta hong thumsak ni ahi hi. Tua i Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Amah kinenniam, gan gawh ding bangin ah, tuuno gawh ding bang kipaipih ahi zongin ah, kam khat beek pau lo ham lo a, tuni in nang adingin ah satna, sisan luanna, thuakna tawh, khua-ul sisan bang luanna tawh tuni in ah nang le kei adingin ah hong thuaksak ni hi a. Tuni in ah i nuntaknate sungah thupi penpen in ah tua Jesu Khazih singlamteh tung hong thuaksakna a um a, a sang mite pen mi hampha taktakte hi hang. Tuni nang le kei adingin ah i nuntakna sungah a thupi penpen in i Topa Khristiante ading a thupi penpen, a lungdamhuai penpen in ah sihna veve ahi hangin i Topa hong sihna in nang le kei gualzawhna i ngahna hi. Halleluiah. I Topa hong thuaksak manin ah nang le kei thuak kul nawn lo a, i Topa hong sepsak manin nang le kei sepsep kul nawn lo. Amen. I Topa in mawhlawh tawh singlamteh tungah mawhna thaman khaici a tuh manin ah nang le kei adingin ah a man piakpiak kul nawn lo. Tua i Topa hong sepsakna khut beng a pahtawi khawm siasia ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni in ah tam lo khat Singlamteh tungah Jesu gen itna kammal sagih cih tawh Luka a lian 23 i Lai Siangtho simna tungtawn in ah, kammal sagih Topa Jesu in ah singlamteh tungah a nuntakna hong piak laitakin ah, singlamteh tungah Jesu gen itna kammal sagih ci-in ah, i Lai Siangtho simna hi den ah Isaiah sung mah tawh zong lakhawm in ah kammal sagihte gen nuam hi hang. Den in ah i Lai Siangtho simna i et takteh bang kimu hiam cih leh, a neu 54 na ah, bang hangah Jesu sih ni pen Good Friday, ni nga ni in kizang se hiam cih leh, a Lai Siangtho a kitel pah hi maw. Arimathea khuami ahi, Judah gama om ahi Arimathea khuami Joseph pen amah zong hau, zong ulian, Pilat tua siampite tawh thu vaihawm khawm a nasem khawm ahi hangin ah Jesu hong pai ding a lamen en mi khat ahih manin ah tua hangin ah Topa Jesu in ah a gimthuak singlamteh tungah a nuntakna hong piak khit tak ciangin ah tua mipa pen Jesu Messiah a cihcih a lamen mipa ahih manin ah a luang a pumpi pen a la ding a om loh tak ciangin ah tua Joseph in ah sum tampi tak mah tawh Pilat siampite tungah sum guai in ah Pilat mangpa kiangah a luang va ngen hi. A kuamah vui ngei lohna na vui in ah tua khit tak ciangin ah, puan tawh hoih takin ah tuam in ah tua bangin ah a sum a pai a hun a tha ngal mahmah tawh i Topa dingin ah na nasemkhia hi. Tua hangin ah tua ni pen ni nga ni ci mate, tua ni pen nipi zawh ni nga ni hi a, Sabbath ni hong tung dektak ta hi ci. Tua hangin ah ei pen Seven Day te tawh kibang lo maw. Tua hangin ah nipi zawh ni nga ni, tuni Friday ni hi a, tuni Topa Jesu hong si in zing ciang handal hi a, nipi ni thawhkik ni a um, Sunday a piangpiak ni. Topa Jesu thawhkikna a um taktakte hi hang. Tua ahih manin ah, hih lai munah Sabbath a cihcih maw. Tua hangin ah thukham zui-in Sabbath ni tawlnga in a om uh hi. Tua tuni hong thuaksak ni Friday, han sungah om pen ni khat, a thawhkik ni ni, nipi ni Sabbath ni ahih manin ah tua thawhkikna nipi ni a piakpiakna a umte hi hang. Tua Jesu hangin a thawhkikna a umte hi hang ci a thakin ah, hilhcianna mate, bang hangin ah Good Friday kici in ah ni nga ni kibawl sese hiam cih tua a thakin ah a tomno in i Lai Siangtho simna tungtawn in ah a kigen pah hi hang. Tua leh a gen lai ni in ah mihingte i sih ding tak ciangin ah sihkam vaikhakna zong kinei hi. Hih lai munah Topa Jesu in zong a sih ding laitakin ah ei thu um mite in i zuih leh i nuntakpih a i lahkhiat theih dingin ah kam vaikhakna na na gen a, tua a gimthuak ngan en leng Matthai 27na khawng, tua khit takteh Johan 15, Marka 15nate sungah en leng, a vekin a sim man lo dih manin tuate en leng Lai Siangtho sungah bang kimu hiam cih leh Gethsemane huan panin a thuak zingsang nai 9 pan a Rom galkap mangte in ah kaikhia in ah, kolkhih in ah, a lai a video, The Passion of Christ a kici, Topa Jesu sihna video zong a mu tampi tak i om ding hi. Tua kikhih in ah, kisat in, liam in, haksa sa mahmah. Gethsemane huan panin ah Topa Jesu nang a ding hong thuaksak toto in ah Golgotha mual a kicihna mun ciang dong a tun nading pen haksa mahmah hi. Tua laitakin ah Simon a kici mi khat na lamkaih in ah tua na na dawnsak uh hi. Tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tuni in Topa nang a dingin nai tampi tak hong thuaksak ni a, ei ni khat bek nangawn, nai lang bek nangawn Topa a ding Lai Siangtho sim lo, thu ngen lo, ki-ap zo lote hi lai zen bia Kha Siangtho hopih ta hen. Nang le kei hong it manin Topa nai tampi sung na thuak hi. Zingsang nai 9 panin a thuak 12 panin ah a gimthuak a sih ding a laitak ding a kipan pen nitaklam nai 3 dong hi a, nai 6 sitset sung Topa nong thuaksak hi. Mihingte a dingin ah ei mimal aituam ding i sep theih ding ni sagih, nipi kal khat sungah ni sagih om a, tuate sungah ni guk ai pen ei mimal a ding hi. Singlamteh tungah nang hamphat nadingin a thuak a sep laitak zong nai 6 sawt hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah nang le kei a dingin ah tuni pen i lungdam mahmah ni hi a, tua bang teek man mihingte i sih ding tak ciang sihkam vaikhak i neih bangin ah Topa Jesu in ah a it a tat dingte pen tat bek tawh lemziau lo ding ahih manin ah hong tat dingte tungah kam vaikhakna hong gen kammal a masa in ah gen nuam hang. Luka a lian 2 a neu 34na sungah, ahi zongin Jesu in, Pa aw, amaute in bang hih i hi hiam cih thei lo uh ahih manin a mawhna uh na maisak in. Kha Siangtho hopih ta hen. Thu um mi khat in ah i nuntakna sungah mawhmaisak zawhna Jesu in singlamteh tungah a kammal masa itna kammal sihkam vaikhak masa pen ahi hi. Hih lai munah a nungah a Palm Sunday tuah in nung nipi ah Palm Sunday bawl hi ve. David suan Jesu in phatna ngah ta hen. A sang pen a Pasian in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in phatna ngah ta hen. Hosanna, Hosanna a ci luailuai teng mah hi ve. That ta in, that ta in a ci kik mah. En a thupha ding bek a zui ve. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Amau Judah-te in ah, tua hun laitak a Rom-te in ah, Judah mite tungah siah dong in ah, na tampi tak sem ahih manin ah, amau thu a haksa mahmah uh hi. Tua hang a leitung kumpi Rom-te i suksiat bawlsiatnate genthei kisa lua ahih manin ah, tuni in ah kha thu ahi lo maw, taksa thu ah zong ei hong honkhia ding i pu Abraham, Isaac, Jacob sung pan a hong piang ding David suante sung pan a cih cu, aw, leitung kumpi ding na sak kha uh ahih manin ah, hih Topa Jesu kumpi ah hong tu leh, hei, ei lam pua uan ciang pia ding, tua lai munah nasep hong pia ding, nasep hoih hong pia ding, ci kha ding uh hi. Tua lametna tawh amau Topa Jesu pen gualzawhna tawh Jerusalem hong lut takteh nisuh nipi Palm Sunday nung nipi ah awng ziahziah in phatna ngah ta hen, Hosanna, Hosanna, ci-in leitung mit tawh amau ading khansa khuan pia ding kumpi hi ding, bawlsiatna pan hong suaktasak ding pa hi ta, suakta ding hi ta ci. Tua leitung kumpi ding na na lamen kha ahi hang, kha ading, kha kumpi ding, tote tung Topa ahi ding amau na na tel lo ahih manin ah, taksa bek a kum ding lo, kha suahtakna ah tawntung nuntakna i ngah theih nading ah Messiah ahihnate, kumpite tung kumpi ahihna amau na tel lo ahih manin tua hangin leitung ci le sa tawh phat ta un, phat ta un, Hosanna, Hosanna ci-in phat in awng ziahziah uh a, a tua hong pai khit a kal khat khit takteh tuni in ah en suk leng hi a Friday ni hong tun takteh Paisan pawi hi ta ahih manin ah, a Friday ni hong tun takteh tuni Good Friday a kici in ah Topa Jesu pen a nung nipi a, nisuh nipi a a phat a pahtawi ziahziah ten kumpi ding a lamen pen a kimat takteh, hui, i zuihpa, hui, i pahtawipa, i zahtak mahmah pa kiman ta hi lo, dai mang, nusia mang, paikhiat mangsan uh. A nungzuite nangawn neh ngam nawn lo. Tua hanga vuakna satna thuak takteh a singlamteh nangawn pua zo lo in ah, a puakpih ding om lo a, lampi ah Simon a kici mipa bantang kah in tua puasak in ah, haksapi takin Golgotha mual ciang dong Topa nang a ding hong puaksak hi. Ka gen nop bulpi in ah Topa a thupha i san ding, ama hong piak thupha i san nop man bekin ah a zuite hi hiam? A nung nipi ah a phat ziahziah, a pahtawi ziahziah, a awng loihloih teng mah in ah taisan ta a thuak takteh. Tuni in ah bang dinmun ah bang dinmun ta in Topa kei a ding manpha hi. Tua singlamteh kei suahtakna, nampi namneu tampi om mah ta se leh mite tawh liangko kikim a kei hong bawl, a lim pen al pen hong vak, sil le ten hong guan, damna hong pia Topa kei a ding hoih lua teh ci a, na haksat pen, na thanempih pen ni hun ah mite in tua singlamteh, tua Jesu pam pai ta leh nang a ding ithuai namtuh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding Topa mimal khat sim thupha hong pia hen. Mite in taisan in nusia mah leh nang a ding ithuai zuihhuai a biaktak a phattak ahihna a thakin a gen nuam hang. A telsiam dingin ah Topa mimal khat sim thupha hong pia hen. Tua hanga amah a phatphat a pahtawitawite a taihsat hun laitakin ah, a bawlsiat hun laitakin ah tuni ah Topa Jesu in amah a bawlsiate, denin Lai Siangtho simna Isaiah sungah kam khat beek pau lo hi. Tuuno gawh ding bangin ah kam khat zong ham lo in pau lo a, a khutte ah siktukilh tawh kikilh, a lute linglukhu kikhusakin, a khete siktukilh tawh kikilh laitak nangawnin, na ei, kam khat beek ci lo a, khatvei a kikilh takteh maisakin, khatvei a kikilh takteh Pa aw maisakin ci-in ah, tua hangin ah Topa Jesu in ah hong it a tate, hong gup ding a tate in ah bang hi hiam, bang bawl hiam? Amah a phatphatte mah in ah tu a bawlsiat tak ciangin ah, Pa aw, amaute in bang sem, bang bawl, bang hi hiam cih nangawn tel zo lo lai uh ahih manin, hehpihhuai lua, amaute mawhna na maisak in a ci hi. Tua mawh maisakna tuni-in ah Topa in thu um mite sungah i nuntakpih ding, i zuih ding na singlamteh tungah Jesu in a sih kamvaikhakna nang le kei tungah hi. Topa in telsiamsak ta hen. Pa aw, hihte in bang sem hiam, bang bawl hiam, maisak in. Tua mah bang tuni-in ah i sianu, Pasian nasemte, i sianu, i siapa tungah Gitloh kam, buhdahna kam, etkhialhna kam na genkhakna zong Pasian muhna mawhna hi a, na zi it ding bang na it lohna zong mawhna hi a, na tate it ding bang na it lohna zong mawhna hi a, na pasal zahtak ding bang zahtak lohna, nang le ken a i kam pana i genkhiat thu pen en tel nawn lo ahih manin i sepkhiat i kamah a gingkhiate mawhna i ngaihsutnate Topa muhna mawhna ahih manin tunin en bangci genkhiat hi a, bangci sepkhiat hi a cih nangawn i tel loh laitak nangawnin, Pa aw, ka tatkhiat tate a mawhna maisakin a genkhiat kammal a sep nangawn uh tel lo cin Topa nang le kei a ding hong thumsak ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni a thupi penpen ah Pasian in nang hong itna hangin ah, kei hong itna hangin Pasian tapa takpi in ah tuni in ah thuak kei lel le nial lel le zong hi napi in Isaiah sungah ama gen Lai Siangtho gen kammal a tangtun nadingin tuni in gawh ding tuuno bangin kikai a kam khat zong ham lo pau lo nang hong itna hi. Halleluiah. A khut a kikilh siktukilhte siktukilh ma na sak leh nang hong itna hi a lencip. Amen. Nang thuak tangin ah Topa nong thuaksak hi. Siktukilh tawh a kikilh tak ciangin ah tua a pawnte tuni in ah nang a dingin hong thuaksakna hangin ah nang a dingin damna, ama thuakna hangin, ama liamma hangin nang in lungsim kha taksa pumpi nang le kei i ngahna damna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua damna bukim a singlamteh a khutmate hang hong luangkhia sisan hangin ah damna a ngahte hi hi. Uplah huai nawn lo hi. Phattak a biaktak i Topa i thuai ngaih huai hi. Topa in telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah Topa in hong sisak thu in ah, Pa aw, amaute mawhna na maisak in a cih mah bangin ah mihing khat i hih manin ah i nuntakna sungah kihoih kim zo lo hi. Eite khialhna, eite mawhna tangin a thuak pan mihingte, amah a bawlsiate nangawn in ah, a satte nangawn in ah, aw, a bawlsiat laitak, a engko laitak, Judah kum, Nazareth khuami Judah kumpi hi ven. Amah le amah kihon hen. Pasian tapa takpi le amah le amah kihon hen. Cilphina, kosiatna, bawlsiatna thuak laitak nangawn in ah kam khat beek thuk lo in ah mawh maisak nading a na nget bangin tuni in Topa in nambat khatna singlamteh tungah a sih, hong sih, a sih man ah hong kamvai khak nang le kei thu-um mite nuntakna sungah mawh maisak zawhna tawh itna a nei ding, a lak dingin ah Topa in tuni in ah hong vaikhakna kammal ahi hi. A telsiam Topa in mimal khat sim thupha hong pia hen. A nihna ah, tuni in kei tawh Paradise ah na om ding hi. Topa hong, Jesu hong kamvaikhak nihna hi. Tuni in kei tawh Paradise ah na om ding hi. Luka a lian 23:43 panin a et takte bang kimu hiam cih leh, Judah, tua hun laitakin ah Judah ngeina ah Paisan pawi ni ta ciangin ah amau Judah thukhun ah thongkia mite pen khat ta a khah ngeina hi. Mi gilo tam cih taktak in ah tuate sungah Barabbas a kici mi that, mi suam, mi buan, mi gilo mahmah pa zong kihel a, Topa Jesu a lai-ah kikhai in ah Topa Jesu i ziat le vei-ah amaute gel zong kikhai hi. Tua laitakin a Lai Siangtho en leng, tua khat pa in ah amah tawh a kikhaikhawm mi that pa khat in ci ei ve. Jesu zahko a, nang Khrist hi lo na hi hiam? Nangmah le nangmah kihonkhia lel ve. Nangmah le nangmah kihonkhia ve. Singlamteh tungah mite bawlsiatna, simmawhna na thuak. Zahko mahmah kikhaikhawm, singlamteh tung nangawn ah kosiatna thuak. A hiang khat pan bang na ci hiam cih leh, eite gel pen i gamtatna tawh kizui-in thu hong kikhen bek hi. Amah ahih leh mawh nei lo, siatna nei lo, siatna bawl lo. Tua hangin ah a kikhaikhawm khat pa in Jesu kiangah, Jesu aw, kumpi inn nong pai ciangin, na gamah na tun ciangin kei hong mangngilh kei in. Halleluiah. Khat in kosia in ah zahpih laitakin Jesu in ah khat pa na na ban a, tui zong kiphum man bek kei, sawma khat zong pia man kei, thu zong a ngen man zong hi kei. Ahi zongin ah, aw, ei kei ka mawhna hangah a thuak, ka mi thahna hangah a thuak pa nangawn in kam khat bek paupih lo a, thuk kik lo. Aw, hih mawh nei lo mipa thuak lo. Jesu thuaknate a muh takteh a lawmpa awi lo in ah tai a, ei i hih leh i gamtatna tungtawnah a thuak i ve. I gamtatna banga thu hong kikhen i sih ding mah hi. Jesu hih i kikhaipihpa ahih leh mawhna a nei lo, aman siatna bangmah a nei lopi ci-in ah, tua hangin Jesu aw, kumpi inn nong pai ciangin ah Kei hong phawk in. Jesu aw, na gam na tun ciangin ah kei hong phawk in, a cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah a dawnna thupi ka sa hi. Bang na ci hiam cih leh Jesu in ama kiangah, a man takah ken kong gen in ah tunin Paradise ah kei tawh na omkhawm ding, na mangkhawm ding hi. Tua thupi hi. Halleluiah. Pasian phatphat biabia napi hang, piangthak Jesu lampihpih napi hang in ah i sih teh amah tawh Paradise ah i omkhawm takpi ding hiam? I upna, i sih khamuanna Topa in hopih ta hen. Lamlam biakinn paipai napi, piakkhiatna bang a nasia theithei piapia napi in ah, Sia Thawn in ah, PK aktui dawndawn napi in ah bawlung sui kha lo kiau. Lamlam phatphat napi hang, piakkhiatna tampipi pia napi hang, Topa tawh a mangkhawm lo i hih loh ding thupi hi. Kha Siangtho hopih ta hen. Hih lai munah khatpa pen singlamteh tungah hi hangin ah na piangthak man hi. Jesu itna a nuntakna panin ah na kilang ahih manin ah, Jesu i thuakna, a nuntakna, a dawn kik lohna, kam khat bek a bawlsiate i bawlsiatna tungtawn a thuk kik lohna hangin a kianga mipa khat in kikhel lo a, sawma khat zong a pia man zong hi kei, biakinn a tung man zong hi bek kei. Jesu i nuntakna, Jesu a nuntakna tawh a lahna tungtawn in ah kikhel man a, Jesu in bang tawh na dawng? Tunin kei tawh Paradise ah na omkhawm ding a cin bang hiam cih leh, na taksa na pumpi kei tawh si ding a, na kha nuntakna kei tawh nuamsa khawm ding a ci hi. Halleluiah. Khut beng a tua Pasian kammal kipsak ziahziah ni. Leitungah bangbang haksatna na thuak zong, na senpi kei zong, mite kosiatna, simmawhna na thuak zong, mite na tua ci nu tua ci pang ciang, Jesu na neih nungsak nang. Halleluiah. Amah tawh mangkhawm ding teng. Amen. Tua na ngah gupkhiatna pen kuamah hong sut theih loh hamphatna nang sungah om liuliau ding mawk ahi ve. Amen. Kikhaikhawm veve lakah khatpa leitung sihna tawh si napi in ah hell khu tung. A khat leuleu pa pen taksa si hangin ah Paradise ah kikhel man, Jesu nuntakna tungtawn a mawhna kisik man, kiphawk man ahih manin ah, Jesu aw, kumpi na pai ciang, na gam na tun ciang, kei mimawhpa hong phawk in, na mawhna kisik hi a, Topa, kei mimawh hi, kei mikhial ing, pilna nei keng, siamna nei keng, mite pangpai, mite simmawh pen hi, mite thusim loh pen hi ngei, Topa, bangmah hi keng ei na cihcih lai sia, Topa nangmah kumpi gam hong kipsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang a ding thanemnem huai lo hi, lungkiatkiat huai lo, Topa singlamteh tungah tunin nang a dingin a hong sepsak manin nang gualzawhna a ngah hi teh. Amen. Topa nang le kei a ding hong thuaksak manin ah tunin ah, ei thuak tang hong thuaksak manin ah tun nang le kei pen minphatna a ngah, kumpi lukhu a ngah dingin a hong ciam lai hi mawk hi. Tua pen thu-um mite i hamphatna lianpi hi. Tua hangin ah hih lai munah si ding veve ah tunin ah khatpa pen hampha mahmah hi. I mawhna kiphawk a, mihing i hih manin hoih zo kei mah ni, a diakin ah khangnote, thu-um mite hoih zo kei mah ni, siam zo kei mah ni, kicinna khat zong nei lo pi mah, hoihna khat zong nei lo pi dah, Topa nang hong it luat manin ah Pasian takpi nangawnin singlamteh tungah satna vuakna thuakin nuntakna hong pia. Philippi a lian 2-na sungah en suk leh, Pasian takpi nangawn amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tungah sih ding a ut hi. Tua hangin Pasian in amah a lian penin koih a, amah a sang min lian dang khat zaw koih vet lo ci. Halleluiah. Halleluiah. Ittak kei hang, hoih kei hang, pilna siamna nei kei hang. Ahi zong ittak lopi mah hong ngai a, ngaihtak lopi mah hong ngai. Tua Jesu itna in hih lai munah mawhna a bawl napi, leitung mite thukhenna tawh ama gamtatna hanga tidan a kipiapa nangawn a kha suahtakna ngah man hi ve aw. Halleluiah. Jesu tunin um a na san a, na mawhna na kisikna ka le tawntung nuntakna na ngah hi. Khut beng a kipsak ziahziah ni. Tua dingin ah Kha Siangtho mimal khat sim a thakin hong hopih ta hen. Tua ahih manin ah Topa Jesu in, "You will paradise with me." Tunin kei tawh na mangkhawm ding hi. Na taksa si mah inteh. Tunin ah i taksa bangmah hi kei kha mah inteh, i kha nuntakna a hin ding. Tua pen nakpi takin ah thupi a, tua hangin ah Topa Jesu in bang dinmun ah, bang dinmun ah om ta lecin, thu-um mite aw, tunin ah kei thuaknate en un, kei thuaknate mu un. Tunin ah na nuntakna mite thusim lohna i thuak kha phial zongin ah Jesu in kei tawh na mangkhawm ding ci-in ah hong kamciam zo hi. Halleluiah. Muan lah huai lo in ah, up lah huai lo ahihna, Jesu in ah singlamteh tungah hong khupna, hong genna kammal thumna tawh tha kipia nuam hi hang. A telsiam ding Topa mimal khat sim thupha hong pia hen. Tua ciangin ah bang gen nuam lai hiam cih leh a thumna ah, e takte Johan a lian 19-na sungah zong kimu in ah, Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi. Johan lian 19:26-na. Jesu in a sih ding takteh innkuan na na vei a, innkuan thupi sa hi. Kha Siangtho hopih ta hen. A nu Mary in a thuakna, a tapa thuakna, aw, lenggahzu nangawn tuisik a suaksak thei pa, hua lai munah Galilee a tui khempeuh nangawn a kangsak thei, a dimkiksak thei pa hi a, misisa nangawn a thokiksak pa hi lo hiam? Hih ka tapa in hih zah ciah a thuak, Jesu lungngai, Jesu nu in a, Mary in a thuaknate lungngaina ngaihsunsun. Tua ahih manin ah ama sih khit ta ciah a nu in ah a thuak dingte vei-in phawk hi. Singlamteh tung innkuan thupisak bek lo in ah a sih ding laitak nangawn a nu zahtakin a nu khual, a nu angvan Topa Jesu hi. Khangnote tuni-in ah i pa i nu innkuan a vei a khual ding, ei bek a kikhual lo dingin Kha Siangtho hopih ta hen. A nu vei lua ahih manin, nu aw, tua lai-ah na tapa om hi, a it, a nasem, a it a nungzuipa Johan aw, hih lai munah na nu om hi, a cih tak ciangin ah Cleopas te, Johan te in ah a nu Mary in ah ciahpih in ah hoihtakin ah na khamuan in ah kuppih hi. I gennopna bang hiam cih leh, leitung mite mawhna pua dingin ah tuni-ah singlamteh tungah a thuak laitakin ah a nu a dingin en leng na mahmah ding hi, haksa mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah Jesu in, nu aw, hua lai-ah na tapa om hi. Thu um mite tuni-in ah i gennop in ah a kideidan a kikhen theite hi kei a, tuni-in thu um piangthak mi khat i hih leh Jesu sungah unau sanggam khat ahihna zong Topa Jesu in ah nampi namneu namlian mivom mikang i hih lohna zong, innkuan khat unau sanggam khat i hihna zong singlamteh tungah Topa Jesu in ah a kammal thumna hong vaikhakna ahi hi. Topa in a thakin ah hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua hangin ah tuni-in ah singlamteh tung nangawn ah itna i neih ding, kikhualna, ki-angvanna, kithupisimna, kipanpihna, kihuhnate i neih ding pen tuni-in ah ama nu tung, a nungzuite tung nangawn ah singlamteh tungah Topa Jesu in ah na na kam vaikhak hi. A lina bang om lai hiam cih leh, bang gen nuam lai hiam cih leh, Topa Jesu in ah, Pa aw, bang hang, ka Pasian, ka Pasian aw, bang hang kei hong taisan na hiam? Matthai lian 27:46-na kimu hi. Pasian takpi nang a ding a thuak laitak, why? Dotna, bang hang ken hih bang thuak se ka hiam? Bang hang kei tung hih bang piang a hiam? Bang hang hiam? A hiang Pa sawlna bang a tangtun nadingin Late 34:20-na sung en leng amah thuak ding a guh a tang khat beek kital lo ding. Lai Siangtho gen kammal le Isaiah 53:10 pan en suk leng a thuak ding khempeuh a kigelh khin hi ahih manin ah a thuak loh phamawh a. Tua bangin ah nang a dingin nang le kei a ding hong gim thuak laitak nangawn in ah ni mial in kha mial hi. Kha Siangtho hopih ta hen. Kumpi khat, leitung kumpi bel lo, vantung kumpi kha tawh a kisai ah kumpite tung kumpipa ahih manin leitung khempeuh thawn in ci mawk a, khim zing hi. Ni mial hi. Vasate zong ham lo, a ging a ham om lo. Bang hang ken hih bang thuak sese ka hi hiam ci-in ah a Pa tungah dotna na na dong a, tuni-in ah a gim thuak laitakin ah ni mial, kha a mialna in, tua a mial vangliatna panin nang dawimangpa i hong khihna, damlohna, haksatna, gensiatna, dawimangpa mite telkhialhna, hong kitelkhialhna khempeuh panin nang hong suaktasak ding pa in ah a vak nuntakna hong tonpih nuam ahih manin ah a vanglian pen, thunei pen, tawntung kumpipa ka hi ci-a Pa i kamciamna a tangtun nadingin tuni-in ah mialna sungah haksatna na thuak hi. Kha Siangtho hopih ta hen. Tua hangin a khim zingin ni mial a, ganhing, mihing ganhing ham beek lo in daitakin ah om khikhe zo mawk hi. Tua hun laitakin Topa Jesu in ah, why, Pa aw, bang hangin ah kei hong taisan mawk na hiam? Bang hang ken hih bang thuak ka hiam ci-in ah tuni-in ah Topa Jesu in ah singlamteh tungah a na gen kammal ahi hi. A ngana bang om lai hiam cih leh, I am thirst, ka dangtak hi ci mah. Nang a dingin ah hong thuaksak laitakin ah sisan, a khua-ul pen sisan bangin ah kikhia ziahziah, a mal a malin kikhia ziahziah, gim cihtaka gim hi. Dangtak mahmah hi. Tua hun laitakin ah a Lai Siangtho en leng, lenggah zuhau nam nih om a, khat pen tui siang hi a, khat pen zuhau hi. Tua nangawn a dawn ding le a dawn loh ding pen na na sittel lai a, a kim a kiangate amah le amah kihon hen. Tua danin ah a ot takteh Pasian tawh kiho in a om tak ciangin ah bang piang hiam cih leh Elisha a sam hi, Elisha amah a honkhia ding hong pai ding hi cih zah ciang nangawn in ah thusim loin om lai a, a puante nangawn hawm lai uh hi. Aisan in ah Lai Siangtho in ama puante nangawn a hawm ding hun hong tung ding hi a cih tangtung hi mawk ahi ve. Den ah i gensa mah bang ah Galilee tui limci mahmahte nangawn a uh le kangsak thei, a uh le tuipi a suaksak thei, misi a thosak thei pan ama dangtak nading lel sem thei a, tua singlamteh tung pan amah le amah kihonkhia thei lua. Hi napi in ah Pa in sawl ahih manin ah, bang hangin a sawl? Ama lungtang ah mihing mawhna pen bei thei lo, thoihdam thei lo. Adam le Eva tungtawn panin ah mihingte kikhial ahih manin Pasian mihing ka bawl ka kisik hi ci a, tua singgah Adam a na nekkhakna hangin Pasian lungtang kituak nawn lo, mawhna, mihing mawhna Pa lungtang a om takteh, tua thoihdam nading a siampite kamsangten tuuno sisan gawhna tawh thoihdam nading na na hih den a, kum simin ah siampite in ah siangtho pen mun, siangtho mun, siangtho pen mun cih bangin ah om in ah tua biakpiakna tau ah siampite khat, kamsangte khat pai in ah, gentehna innkuan 10 bang hi leh tuuno 10, gan 10 a limci mahmah kisam hi mawk hi. Tua zong amau i mawhna tawh kizui a, nupa mawhna cih khawng ahih leh zong, mithah mawhna cih khawng ahih leh zong, amau i mawhna tawh kizui a pen gan gawh sisan luanna om. Kum khat a dinga pen khat a gawh pen bek kimang hi zen ahi. Tua hanga siangtho pen munah siampite pai in ah tua khat pa i mawhna hangin ah gan gawh sisan biakpiakna tawh tuuno tawh a hih khit takteh tuusi kelsi va tak a va thoihdam. Ahi hangin ah a mawhna lian lua ahih manin a tawpna tua siampipa pen a khe ah taleti ci longneu kithuah in ah hong pusuah nuat kei leh, aw, hih pa pen a mawhna lian taktak ahih manin Pasian in siampipa nangawn vat tum ei. Tua hun lai nangawn a thuthiam lui hun lai nangawn Pa lungtang thoihdam nadinga amau ci le sa tawh taksa tawh tuuno sisan tawh na na thoihdam a, ahi hangin dam thei tua loin siampite nangawn thuak lo. Tua hanga thoihdam nadinga kum sima tua tuuno sisan khat luanna in ah kum khat bek mai ahi zongin ah Jesu in khat vei singlamteh tungah hong kipiakna tawntung a ding kimang hi ve aw. Halleluiah. Khut beng a kipsak ziahziah ni. Tua ahih manin ute naute, tua sisan manpha hi, tua sisan i suahtakna, i lungnopna, i cidamna hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua hanga Topa Jesu in ah a kammal sagihnate sungah, "I am thirst," ka dangtak hi. Nang a ding a thuak laitakin ah a dangtak mahmah hi. Dangtakna hong thuak hi. A gilkial thei mah inteh, na zong sa thei mah inteh, kam zong pau thei lo hi kei ahi hangin ah tua dangtakna hong thuakna in ah nang le kei sungah nuntakna phul ding ci ngiat hi Johan sungah. Halleluiah. Aman a singlamteh tung nang a dingin ah mawh lawhtawi in ah hong thuaksakna hangin ah tuni-in ah nang le kei pen mawhna sila panin a suaktate hi a, aman singlamteh tawh hong sepsak manin ah ei sepsep kul nawn lo a, aman dangtakna thuak manin ah ei dangtak kik nawn lo in ah nuntak tawntungna hong pia hi. Khut beng a kipsak ziahziah ni. Ama dangtakna hangin tua a um mite sungah nang le kei sungah nuntakna tui ka phulsak ding ci lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua nuntakna tui a dawn kim ciat dingin Topa in a thakin a thupha hong pia kim ciat ta hen. Gukna ah, tua bangin a dangtakna hong thuak khit takteh, Pa aw, ka kha na khut sungah kong ap hi. Luka 23:26na ah, Pa aw, tu na bel ahih taktak leh ka kha, ka nuntakna na khut sungah kong ap taktak hi. Zingsang nai 9 panin ah thuak toto in ah, 12 panin ah singlamteh tawh kikhai in, nitaklam nai 3 dong tak hong thuakna sungah ngaihsun leng ute naute, nang in khat vei bek nangawn Topa adingin, na innkuan adingin, na nuntakna antang a thungetna nai lang nam nangawn na thuak zo hia? Thuak zo lo hi, kei thuak zo lo. Pasian nasemte na kithuak zo lo hi e. Ni khat bup Lai Siangtho sim ding thu ngen ding hih zo kei ni. Kha Siangtho huhna lo tawh. Ahi hang Topa Jesu in nang adingin hong it luat manin ah, a Pa i, a Pa lungtang a mawhna thoihdam nadingin ah, ut lopi, Pa bang hang, why, bang hang ken thuak ka hiam? Bang hang Topa ken thuak ka hiam? Pa aw, bang hang? A cih ngeungeu laitak nangawn in ah, Pasian in thuak lo thei lo, na sep loh phamawh, mihingte in kei ka lung hong kimsak zo lo. Na nuntakna tawh na lei kul, halleluiah. Tua hanga Pa sawlna ahih manin ah, kam khat zong thuk nawn lo in ah, a tawpna, Pa aw, a kipelh theih ding leh hih ka thuak nading tawh hong kipelhsak. Ahi zong nang deihna bang hi ta hen. Tun bel ahih leh ka kha, ka nuntakna kong ap taktak ta hi. A telsiam Topa in mimal khat sim hong hopih ta hen. Ci-in ah, tua hangin ah Topa Jesu in ah bawlsiatna, pampaihna, satna, sisan luanna nang a dingin hong thuak hi. Tuni i nuntaknate sungah i lungngaih dingin Topa Jesu in a sih kuana hong kamvaikhaknate sungah tuni in ah, ute naute, kei koi lai munah kisam ka hi hiam? Kam hong vaikhakna masa in ah, Pa aw, hihte in bang sem bang bawl hiam? Thei lo a mawhna na maisak in. Innkuan sungah i zi i ta tawh kalah, i pasal tawh kalah, i lawm le gual tawh, i sia tawh, i nu i siapa, i pate tawh kalah, i kizoppih lawm le gual tawh kalah, en i gampauna, i gamtatnate zong thei kei kha mah hang. Kam khat a paikhia mi khat a ding gu le el zong suak thei hi. En bang bawl, bang sem, bang kampau cih tel lo ahih manin, tua nangawn Topan a mawhna na maisak in ci-in singlamteh tungah hong thumsak lai hi. Halleluiah. Bang leitungah bangbang haksatna na thuaksak zongin ah, tunin kei tawh Paradise ah na omkhawm ding Topan a hopihna kammal hi tawntung ta hen. Bek tham lo in ah, Pasian in ah innkuan na thupisak a, nu aw, hua lai-ah na ta om hi. I innkuan, i pasal i zi a ta a vei ngiat dingin ah Topa mimal khat sim thupha hong pia hen. Bek tham lo in ah a lina bang om lai hiam cih leh, bang hang ken hih bang pa, ka Pasian, bang hang ken thuak ka hiam? Nang le kei mawhna singlamteh tungah hong thuak taktak teh, Pasian le mawhna omkhawm thei lo ahih manin Pasian nangawn in taisan ahi ciah, Pa aw, bang hang huai hong taisan na hiam? Eloi, Eloi, lama sabakthani? Bang hang, a Greek pan, kei bang hang hong taisan na hiam? Pasian takpi nangawn in ah a tapa a it mahmah pen, nang mawhna tam lua, kei mawhna hong puak takte singlamteh tungah mawhna nangawn in ah amah khuh a khuhcip tak ciangin ah Pasian takpi nangawn taisan a, tua hang khim zinga mial a dai khipkhep in gamsate nangawn ham lot om takte lungzuan khuangaihna aw kammal tawh, ka Pasian, ka Pa aw, bang hang kei hong taisan na hiam na ci a. Ngana ah a tawpna, love at first suffer. Johan a lian 19, a neu 28na sungah a tawpna ah dangtak lo mahmah, a yang tui pia ding om lo. A kikoih sunsun lah lenggah zuhau, dawn loh phamawh. A tawpna, Pa aw, hi thei nawn mahmah kei. Na nasep dingte ka sem ta hi tunin. Ka pumpi ka nuntakna deihna bang hi ta in, ka kha kong ap hi ci a. A tawpna bang tawh, bang kammal tawh a sagihna na khum hiam cih leh, a zo zo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. It is finished. Johan a lian 19, a neu 30na. Pa aw, na deihna bangin kisem khin ta hi. Kizo khin ta hi. Piang khin ta hi. Halleluiah. Singlamteh tungah a nuntakna pian a, Pa aw, nong sawl bangin ah gamta in ka nuntakna tawh leitung mihingte mawhna puakhia in singlamteh tawh mawhlawh tawh in gamta, na lungtang tawntung pan a mihing mawhna sem khin zo ing bei ta ci hi ve aw. Halleluiah, khut beng a kipsak ziahziah ni. Dawimangpa'n tua lai munah na mawh ve, na tua ci ve, na yai na wan, na bek gong tuai ve ci ci hang. Kolose a lian 2:14na sungah i mawhna, i khialhna, i kicin lohna, i hoih lohna khempeuh Tapa Jesu singlamteh tungah kilcip in beisak ta ci hi ve aw. Khut beng in a confirmation pia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a kipan dawimangpa hencipna, damlohna hencipna, senpi lohna, namkim khempeuh pan nang pen a suak ta hi ta teh. Amen. Jesu hangin a dam silsel nu hi ta teh. Amen. Jesu gimthuakna hangin, a sisan manpha hangin nang pen Pasian tanu tapa taktak na hi a, ama lungtanga mawhna khempeuh kithoihdam ta in, maipha a ngah tanu tapa hi zen ve hang aw. Halleluiah. Halleluiah. Mi in bangmah hong ci zong, Jesu na neih nak le maw, Jesu nang a dingin a thupi lua, manpha lua hi. I Jesu hong itnate lamdang lua hi. I have paid, sem khin ing, pia khin ing, lo khin ing ci hi ve aw. Halleluiah. Ei sepsep kul nawn lo, kimawhsaksak kul nawn lo. Mi in bangbang hong ci zong, Jesu nang a ding ken sem zo, nang bang lungkiat. Amen. Mi in bangbang hong ci zongin thuak kul kei, dawn kul kei. Ka khut mai in hong ci hi ve aw. Halleluiah. Thanemnem huai nawn lo hi. Amen. Tua Jesu i gualzawhna hi. Tua Jesu i minphatna hi. Kumpi lukhu tawntung nuntakna ngahsak tua Jesu hi ve aw. Halleluiah. It is finished. Kizo khin ta hi. Kisem khin ta hi. Pa aw, na deihna bang sem khin ka hi. Mihing mawhna na lungtang a om teng bei zo. Halleluiah. Singlamteh tungah hong ciaptehsak hi vaw. Tua i Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Dawimangpa hong suksiat khitsa na hamphatna khempeuh tuni-in a zahsakin singlamteh tungah hong sepsak khin zo hi manin, tua thupha khempeuh a lulu a ngah ding hi ta teh. Tua Jesu hong sepsakna na upa, na sanna, na muanna ka le pen nang pen mi hampha taktak hi teh ci a thakin zong gen nuam lai hang. A telsiam ni Topa mimal khat sim a thakin a thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni-in ah Topa Jesu in ah tua bek hi loin ken ka sem khin ta hi. Nang le kei tungah kalh khat hong nei hi ta hi. Ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia maw? Topa hong hopihna kammal hi singlamteh tungah. Dangtakna thuak ing, bawlsiatna thuak hi ning, simmawhna thuak hi ning, cilphihna thuak hi ning, gilkialna thuak hi ning. Tuni-in ah ken ka nuntakna hong pia ing ei, nong up ding le nong up loh ding nang thu hi ci hi. Amah i up bek tawh hi lo a, amah i up le amah a um mite in bang a i zuih ding, mawhmaisakna, itna, amen. Thuakzawhna, amen. Kiniamkhiatna, kikhualna, hehpihna, ki-angvanna. Tuate nangawn i neih ding pen Topa in singlamteh tungah Jesu in ah a kammal, hong pulak kammal ahi hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah a thupi mahmah, mihingte i sih ding ciang nangawn i sih kamvai kha a kigen man. Tuni-in Topa Jesu in ah nang le kei a dingin hong sepsak laitakin ah ut masa zong hi lo hi. Eden huan panin ah Adam le Evi tungtawn panin mawhna hong kipat takteh, mawhmaisak nadingin gangaw sisan biakpiakna thoihdam zo lo a, kum khat bek kimang a, ahi zongin Pa deihna ahih leh ci a nuntakna kipiakhia a tatna in ah singlamteh tungah nang a dingin a hong sepsak tak ciangin ah kizo khin ta, man khin ta hi. Abraham hun lai pek a, pupi Abraham khang pan, Isaac, Jacob khang pan, Mosi khang panin a kilamen in Messiah i piak ding hotkhiatna, gupkhiatna pen kingah khin ta hi. Judah mi, Israel mite le a pulak tu nang le kei a ding zong pulak khiat kammal ahi hi. Halleluiah. Tua hong sepsakna uma sanga i nuntakna ka le i nuntakna sungah nang le kei pen Paradise ah Topa tawh tawntung a mangkhawm ding hiam? Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. A tawpna ah singlamteh tungah kammal sagih hong vaikhak mah bangin ah Golgotha mual tawh khum nuam hi hang. Golgotha i cih pen lutang guh mual hi a, nidangin ah hih Golgotha i cih pen Judahte ngeina, migilote, mawhbangte, a siahuaite kithahna luguh mual kicihna hi ve. Golgotha, luguh mual. Suang tawh a kideng lum zong thu khat lai, kithat ngiat hi maw singlamteh tungah. Numei tawmawhte pen khaukhih in ah, The Story of Soraya a kici maw. Iran ten amau video khat a bawlkhiat uh. Judahte tua Israel mite i tangthu tawh kinai mahmah numei khat a pasal in mawhmat in ah amau ngeina ah, mi tawh lawmdang a ngaih a le thah ding cih dan a mawhmat in ah Topa Jesu thuakna tawh kibangin nung hi, a nung lam khau tawh khih in ah, hih dan a mi khempeuh muh ding a tua laizang ah kikhih in ah dum kito in a ngawng ciang a koih in, deihtak a mawh a sa pen in ah a pa in deng, a tal deng, a pasal in deng, suang tawh deng in deng lum ngiat, tua dan mah a tanglai in ah Judah ngeina amau mimawhte mawh a cihna bawleh a mawh paih mite uh pen tua dan a deng. Ahi hangin ah hih singlamteh tungah a kithat ngiatte pen guh le tang kitan ngiat ahi ve. Ahi hangin Late 34:20 sungah Pasian in mi thuman mipa mawhbang lo mipa kemah a guh khat beek kitan lo. Halleluiah. Pasian Topa Jesu zia le vei a a kikhaite pen Pilate in a paina a guh a tangtan ni a va pai takte Topa Jesu a dawn uh tak ciangin ah amah na si khin ahih manin ah a guh a tangte tum nih tum thum suah kul nawn lo, Lai Siangtho gen kammal a tangtun a ding mawh nei lo thuman mipa a si hangin a guh a tang khat beek kitan lo ding hi cih kammal tangtung a a pang panin ah lamdang mahmah a dawn uh takte si le tuisik luangkhia hi. Tua in ah half percent mihing, half a lang mihing a lang kha ahihna, Pasian ta taktak ahihna hong lak hi. Nang le kei thuak zo lo ding, ahi hang Pasian ta ahih manin a thuak zawhna a sisan luang panin ah tuisik luang panin ah kimukhia a, ahi zongin a ziat a vei a kikhaite, na si nai lo ahih manin ah a khe a khutte tankhia uh hi. Tua bang teng mah in ah hih Golgotha mual ah a kithat mite pen, mi gilo mahmah mite pen singlamteh tungah khai in ah sisak uh hi. Tua hangah hih Golgotha pen Topa Jesu bawlsiat tawp a bawlsiat ah Golgotha mual ah Judah-te in ah, aw, misisa khawngthosak a, kei Pasian tapa hi ing a cite, Pasian tawh kizakim pa ci a, mawhpaihna tampi tak tawh pia a, a thah uh hi mawk ahih tak ciang a, Jesu zong migilo khat a a siah uh ahih manin ah singlamteh tungah na na khai uh hi a. A beisa hun in ah mimawhte, mikhiate, migilote i thahna singlamteh a lipkhaphuai pen ahih hangin ah, nang le kei thuakna tangin Topa Jesu Pasian ta takpi hong kikhai takteh a namtui pen mun singlamteh vung suak hi. Halleluiah. I damna mun tua singlamteh hi. Halleluiah. Nang le kei mawh maisakna i ngahna mun i khut pen a kipsak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah nidangin hih Golgotha mual pen lutang guh kikhaina, misi, migilote kikhaina a lipkhaphuai ahih hangin, tunin Topa nang hong itna, kei hong itna hangin hong thuakna a kikhai takteh a namtui pen singlamteh suak hi. Tua hangin ah hih singlamteh hangin ah, tua singlamteh a um mite, tua singlamteh hangin ah a kingah hamphatna bangteng om hiam cih nam sagih en suk lai ni. Tua singlamteh Jesu hong kikhai manin ah tunin ah a namtui pen singlamteh hong suak hi. Halleluiah. A ithuai pen nang a ding singlamteh hong suak a, maipha le pahtawina i ngahna singlamteh hong suak hi. Halleluiah. Mite tawh liangko hong kikimsak tua singlamteh hi. Halleluiah. Nang mivom minam, mineu namdang cih om nawn lo in ah Jesu sungah liangko hong kikimsak tua singlamteh hi zen hi. I hamphatna lianpi pen hi. Bang dinmun ah, bang dinmun ah om ta lecin tunin ah mite kosiat simmawhna thuak phial zongin ah, nasepna na bawlna ah mite pampaihna thuak phial zongin ah, mite in hai hong ci-in mite thusim lo na thuak phial zongin ah, tunin ah tua singlamteh nang a dingin ah singlamteh, Topa Jesu singlamteh tawh hong kikhai khit takteh, nidangin ah a lipkhaphuai singlamteh hi mah ta se leh, tunin ah tua singlamteh hangin ah nang pen maipha ngahsakin pahtawina le minthanna tawh hong laihsak hi. Halleluiah. Tua singlamteh pen vat gim khempeuh a tui suakna mun hi. Halleluiah. Tua singlamteh in ah minphatna le pahtawina hong pia, kham lukhu i ngahna singlamteh hong suak a, i cidamna, i suahtakna, i maitaina, i nopsakna a ithuai pen Golgotha mual singlamteh hong suak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Nuam mahmah hang ei, tuni in ah i nuntaknate sungah Topa hong itnate lamdang lua hi. Nang le kei ittak het lo, ngaihtak het lo hi mah ta se lehang, tuni in ah Pa Pasian in a gen kammal a tangtun nading le ama lungtang a mihing mawhnate thoihdam nadingin, mihing lam panin ah ganbawh sisan biakpiakna, siampite biakpiaknate in ah lungkimsak zo lo a, aw, hih peuhmah piang thei mahmah kei hi. Ka tapa tektek leitungah paisakin, ka tapa tektek nuntakna tawh a kithoihdam kei leh mihing mawhna pi mai thei nawn lo ding ci-in ah tuni in ah Pa Pasian in ah a tapa Jesu hong piak tak ciangin ah, a tapa tektek in hong sepsak takteh tuni in ah nang le kei a dingin Pa lungtang a om mawhna khempeuh kithoihdamin maipha ngahsak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tawntung nuntakna lampi ah hong tun ta mawk hi. Halleluiah. Thu-um mite pen i hamphatna lianpi hi. Tua hangin ah Good Friday kici Jesu sih ni ahi hang, ni manpha ni, ni hoih ni, a namtui pen ni hi ve aw. Amen. Thu-um mite a dia ni hoih ni manpha mi ni hi. Judah-te in amau a dia a gumkhiapa Messiah ci-in tel hi leh, Palm Sunday ah a phat luailuai, Hosanna, Hosanna a ci luailuai teng man tunin na that het lo ding hi. Tunin en that genna thenah umin muangin phat kha, pahtawi kha, a itna sungah kibual kha ahih man mi hampha taktakte hi hang. Amen. Tua Jesu hoihna nang le na innkuan hong tuam hen la, na lawhsapna pan lawhcinna hong pia ngiat ta hen. Jesu hong sepsakna singlamteh vangliatna nang le na innkuan sungah na nasepna ah, na hihna khempeuh ah ama hoihna lamdangin hong tuam ngiat ta hen. Tua singlamteh mi in thusim kei mah leh na ding kei a ding ithuai hi. Maipha le pahtawina hong pia hi. Tuni in ah kim le kiangah kinga ken. Mite genna tungah kinga ken la, tua Jesu Khrist i singlamteh tungah hong kinga in. Amen. Tua singlamteh hong zuan in. Tua singlamteh van gik khempeuh tuisuakna mun hi. Tua singlamteh namtui in etlawm ahih manin tuni in ah i nuntakna sungah Jesu Khazih suangpi tawh kilam a, Aw, i haksat hun, i lungkham hun, i ṭah hun, i senpi loh hun ciang nangawnah, i dongpei hun ciang nangawnah, Topa na singlamteh hi ka gualzawhna. I singlamteh hoih het lo, bai het lo, a pua ding, tawntung nuntakna amah tawh i mankhop dongah i singlamteh pua a, a bah lo dingin Topan a thakin a thupha hong pia kim ciat ta hen.